Ég heiti Sigurbjörg Jóhannesdóttir og er kennsluráðgjafi í kennslumiðstöð og ætla ásamt. Já, ég heiti Ásta B. Skram og er lektor og kennsluþróunarstjóri hjá heilbrigðisvísindasviðinu og einnig kennsluráðgjafi hjá kennslumiðstöð. Og við ætlum sem sagt að flytja hér eitt erindi sem að tilheyrði menntakviku sem var haldinn 1. til 2. október 2020 og ég ætla sem sagt núna að deila skjám. Já, við ætlum að vera erminna með erindi sem heitir Meiri ánægja og betri námsárangur. Og það sem við erum að gera, að við erum að fjalla námskeið sem að heitir Opinber stjórnsýsla og er á félagssviði í stjórnmálafræði deild. Og það er kennari námskeiðsins, prófessor Sigurbjörg Sigurgeirsdóttir. Og hún er búin að vera með þetta námskeið nokkur ár. Og þetta er námskeið sem var alltaf kennt í staðnámi með svona fjarnámsívafi eins og við þekkjum mjög gjarnan á félagsvísindasviði. Þar sem að við erum að kenna þess að staðnám, höfum verið með staðnámsupptökur og nemendur geta mögulega að tekið námskeið í fjarnámi með því að hlusta svo á þess að staðnámsupptökur eftir á. Og síðast var námskeið kennt þann hátt haustið 2018. En núna, haustið 2020, þá er verið að kenna í annarskipti sem hreint fjarnám. Það er fyrir árið síðan, haustið 2019, þá breytti Sigurbjörg því í hreint fjarnámsnámskeið og endurskipulega það. Hún fekk styrk frá kennslumálasjóði, ekki háan, en hún nýtti hann mjög vel og réði til sín kvikmyndatökumann og vann upptökur fyrir allt námskeiðið sumarið. Og hún gerði það kröfur að, eða sem hún ákvað það, það er engin mæting, engin staðanám mæting, það er að fólk geti búið hvar sem er og fólk væri ekkert að hittast og hún, öll verkefni voru einstaklingsmiðuð. Og svo bauð hún upp á fundi í Zoom og hafði það sem val, þannig að nefndi reyði hvort þau myndi mæta þar. Og hún er með og var með skipulag námskeiðsins í heildina raunar var svipað. Þetta eru þrír kennsluhlutar, fjóri kennsluhlutar. Og þetta nú er ég aðeins að rifja upp hvort ég sé nokkuð að ljúga. Það voru þrjár kennsluhlutur fyrir geðið, það er alveg rátt. Og fjórar vikur hverjum sig. Og hún heldur hún alveg sama skipulagi frá þetta var staðnám og út í fjarnám varðandi það. Og námsmati var líka eins. Það eina sem að breyttist í samtíð námsmati var að hún fór að bjóða upp á helgar spurningar sem að var, val fyrir nemendur. Þannig alltaf eftir hverja viku hafa fá nemendur 20 mínútur frá því að opna próf í að svara tveimur spurningum, 10 mínútur á hverja spurningu og nemendur ráði hvort þeir gerðu ekki og þetta er sérst, til hækkunar ef að spurningu svara spurningunni rétt að færðu einn punkt réttan sem þú getur síðan fengið hækkun á sagt, í loka matinu eða í sagt, alltaf eftir hverju lotu þá er hún með fjölvalsspurningapróf og þar er þannig að þú getur notað svo punkta fyrir helgaspurningarnar til að hækka einhverjuna þar. Og allavega að hún gerði mjög mörg vídeó sem voru tvennskonar, það voru svona upptaka eins og við erum að gera núna, þú ert með glærunar og hún er með svona, fór í gegnum efnið sjálf og talar fyrir fram á skjáin. Og hún nýtti í þetta forrit sem heiti Camtasia sem hún kipti og kipti sér líka mjög góða webkameru sem hún nýtti líka. Og var svo bara raunar á sinni skrifstofu með sína bækur á bakvið sig og tók upp. Og svo tók hún annað og hún reyndi að vinna af þannig að vídeoan var svolítið stutt, stytti þau miðað við hefðbundna fyrirlestra og svo tók hún einnig mjög mikið af vídeoum þar sem hún fór út í bæ, var að tengja fræðin við praktíkina og tók við tölvi stjórnmálamenn, lögreglustjóra og fleiri þar sem hún voru að sína, spyrja það hvernig væri að nýta þessi fræði í sinni vinnu. Þannig hún tengdi vettvanginn við og það er þar sem að kvikmyndatökumaður sem að hún greiddi laun fyrir sem að hún
hjálpa henni við það. Og markmið sem sagt, með þessari rannsókn markmið með þessari rannsókn okkar er að skoða áhrif breytinga á kennsluháttum og ástæðan fyrir því við ákveðum að skoða þessa rannsókn í kennslu eða skoða hvað hún var að gera í kennslumiðstöð er að við einhvern veginn uppgötuðum allt í henni og hún var líklega með svona að voru það mikla breytingar gerðar hjá henni og þetta er svo stór hópur og við erum að vonast til að svo með tímanum með þessari rannsókn að þá getum við fundið svona mælanleika í sem sagt og fylgni í árangri. En allan að við vildum skoða áhrif breytinga á kennsluháttum. Við vildum fá upplifun nemenda af kennsluháttum í rafrænu umhverfi, sem sagt hvað þeir væri sjálfur svona upplifa með þessar breytingar. Og svo langa okkur að sjá góða samanburð á námsárangri, brottfalli og niðurstöðum á kennslukönnunum sem sagt, og miðmisseriskönnum alveg frá 2017 og áfram. Og aðferðin sem við notuðum var að, og við erum svona bara að byrja, þannig að við sendum út svona netkönnun, svona, við köllum deila bara svona pilotop, af því þetta fiski sem getur nú 2019, sendum hann út núna í september. Og við erum ekkert með það stórn hóp sem svarar vegna þess að við sendum þetta svo sent út, en núna er síðan ætlunin að senda þetta reglulega á hverjun í kannski 1-2 ár. Við tókum viðtölu kennara, við skoðum meðaltal einkunna, fjöldatölu nemenda og hvað margir skráðu sig úr námskeiðinu og svo hvað hátt hlutfall nemenda lauk við námskeiðið og við skoðum niðurstöðu með misseris og kennslukannana og svo er ætlunin að skoða líka hvort það sé skoða áhorf og upptökur. Það niðurstöðnar voru meðal annars þær að það sögðu sig færri úr námskeiðinu og en upphæðlega sem sagt sem 2018 voru skráðið 201 og 2019 233 úr námskeiðinu sögðu sig 44% 2018 en 25% 2019 og síðan er hann að sjáðu á glærni hann að stóðust námskeiðið þetta er hlutfall af þeim sem voru skráðir í námskeiðið þegar námskeiðinu líkur þannig að það eru 67% af 112 sem klára námskeiði 2018 og 69% af 175 sem klára námskeiði 2019. Þannig að svona svo sem hlutfallið sem eru að klára, það virðist ekki hafa áhrif á þá sem eru skráðir alveg í lokin en auðvitað er þetta fleiri sem eru að ljúka námskeiðinu og færri sem eru að skrási úr því. Og einkunni nemenda, svona við skoðuðum þær og það var sérstaklega áhugavert að skoða niðurstöður úr fjölvals spurningaprófi eftir fyrsta hlutans, eftir fyrstu fjóra vikunar var tekið próf og það var gert sama prófi á 2017, 2018 og 2019 og mútlan var notuð í öll skiptin og prófakerfið þar. Og þetta var sami spurningabankin, Sigbjörg vann hennar spurningabanka ára 2017 og svo fengu nemendur svona random spurningar sem þeir svöruðu. Og það er svolítið áhugavert að sjá það að einkunnar fara hækkandi. Það eru 2017 6,99, 2018 6,62 og 2019 7,84. Við ættum nú líklega að geta að fara að bæta við 2020 núna. En allavega að þetta er sama prófabanki, sama leið og við sjáum það eina sem bara reytist hana frá 2018 til 2019 er að þessar helg, er að allt efni komið í fjarkennslu, styttri vídeo, sér upptökur og svo þessar helgarspurningar sem að gæti verið að hafa áhrif. Og þetta er, sjáum þessa næstu glæru, þá erum við komin í það að einkunni nemenda það virðast fara hækkandi. Þetta er meðaltal einkunnar fyrir námskeiðið. Þannig að 2017, þeir sem að ljúka námskeiðinu, fengu ára 2017 7,63, 2018 7,88 og 2019 8,28.
Og ef við skoðum í samt í kennslukannar meðaltalsengun per hvert flokk sem að það er verið að gefa fyrir, að þá sjáum við að það eru jákvæða breytingar frá 2018 til 2019, þá eru 14% fleiri nemanda sem segja skipulag námskeiðsins sé gott. Það eru 12% sem segja sé meiri fræðileg hvatning, 11% sem að segja kennslan sé góð, 10% sem vilja meina afrakstur námskeiðsins sé meiri og 8% sem vilja segja að þeir hafi lagt sig meira fram og jafnframt á sama tíma og þeir segja að þeir hafi lagt sig meira fram að þá segja þeir að vinnuálagið sé minna sem er svolítið áhugavert. Já, maður getur velt í fyrir sér hvað það þýðir, hvað þeir meina með því sko og hvort að hugsanlega gott skipulag hafi minkað vinnu álagið en nemendur hafi kannski verið mótiveraðri og lagt sig ennþá meira fram og haft þá kannski enn meiri áhuga á því sem var að gerast. Það er allan gott að nemendur upplifa sig minna vinnu álag í námskeið sem er raunar að gera meiri kröfu þessar helgaspurningar, þær bætast við, en aðru leitt er námsmatið eins. Já. Og þannig að eitthvað er að hafa jákvæð áhrif á að þau upplifa það þannig. Fræðileg hvatning, skýr skilaboð, kannski bara gæði kennslunar, það er ekki gott að segja. Já, það virðist vera að skipla þessi betra og meiri hvatning og meiri gæði kennslu, það virðist allt svona vera svona, ég ætla nemendur upplifa það, allt þetta sé svona pínandi herra. Já. Og verður líka bara núna mjög áhugavert að fá niðurstöðunar á 2020 og bæta því þarna við. Já, og þá það netkönnunin sem að var send út og þetta voru svörin bara 27 sem að gefur okkur kannski leyfi til þess að okkur finnst að vera vísbendingar að minnsta kosti það. En þarna sjáum við að þau segja að gæði myndbanda og gagn hafi verið bara mjög gott gagna þessum myndböndum. Þetta á skala frá 1 til 6 og kennsluaðferðirnar, þær voru góðar, umræðutímarnir einnig og umræðuþræðirnir. Þannig að þetta er í rauninni 5 er sem sagt sammála og 6 er mjög sammála. Þannig að þið sjáu hvernig þetta kemur út. Hér koma svo beinar tilvitnanir sem að nemendur skrifuðu í þennan hérna, survey eða lista. Auk þess voru upplýsingar, stuðningur meðal annars með Zoom-fundum varðandi ritgerðir til algjöra fyrirmyndar. Snögg og sanngjörn viðbrögð segir einn ef eitthvað miðfúst í próftöku. Mjög ánægð með að fyrirspurnum að svara vikulega. Og þó hún hafi gert það, þá var hún einnig að svara öðrum tölvupóstum þannig að hún virðist hafa verið þarna til taks og gefið góðar upplýsingar og brugðist hratt við. Námsmati sjálft að þá eru þarna heima próf sem að þau segja að þau hafi verið mjög ánægð með. Það gerist varla hærra þegar að 5,8 af 6 er meðaltalið og þau voru ánægð með þessar helgaspurningar, töldu að það hefði verið mikið gagnað þeim og voru líka ánægð með fjölvalsprófin eftir námshlutana. Og þarna kemur svo til hliðar að tímasetning þeirra að mótni á virkum degi var í lagi og nú kannski skiptir máli að þetta var jú meiri hlutin að þessu vinnandi fólku utan háskóla ekki satt sipa. Jú, það er hann að þetta er hópur það sem að allir eru í vinnu, verist svona langflestir. Já, og kannski þess vegna hafa þau líka svarað þarna í sambandi við hópvinnuna að þeim fannst gott að sleppa hópvinnunni. Það getur jú verið flókið þegar að fólk er með kannski fulla vinnu og heimili. Fannst gott að hafa bara einstaklingsmiðað námsmat, segja þau líka. Og það kemur líka fram í þessum beinu tilvitnunum að þarna mjög erfitt fyrir marga sem eru í námi með vinnu og í fjölskyldulífi að finna sameiginlega lausa tíma
Við þekkjum það sjálfsagt flest, hópvinna verður ekki eins skilvirk ef að hópurinn sem sagt, hefur ekki hrist saman svona áður og kynstaðins og svo þarna eitt sem var almennt sáttur við að námsmatið væri eingöngu einstaklingsmiðað en og kosturinn var að það var náttúrulega, voru ósköp lítil tengsli við samnemendurna og það náttúrulega gallinn við að að hafa lítið í námskeiðum sem að getur hrist nemendur saman. Og svo hér annað sem var athyglisvert að á þessum lykkarskala frá 1 til 6 að þá finnst þeim að tengingin við kennaran hafi verið nægileg, hún 5,5 og við höfum velt í fyrir okkur hvort að hugsanlega það gæti verið vegna allra myndbandana því að þá sjá þau andlit kennarans aftur og aftur og finnst þeim og finnst þau kannski hafa tengst þá vel kennaranum bara í gegnum þetta, kynst svona persónunni og þess áttar. Þessum kom, já. Það var bæta við kannski líka með, sko það þetta var val sumfundi, ég held að einnigurinn kennsluta, þrír hlutar, eða þrísasinu sem að búið að mæta sum, það var ekki góð mæting, það var mjög lág hlutvarsli mæting, en þeir sem kannski hafa þörf fyrir að mynda kannski meiri tengingu við kennara og samnemendur hafa mætt þar eflaust, þannig að gæti líka haft áhrif. Akkurat. Veist, en það er eiginlega einu beinu samskiptin sem voru í boði, það voru þessir fundir og ég held að hafi nú bara verið kannski 10%, ekki það sem var að mæta, 10% kannski. Já, já. Og það kemur þarna náttúrulega líka fram þarna neðar að tengingin við samnemendur, hún var mikið lægri sko. Já, samt svolítið há, svona miða við einstaklings sko, verkefni og enga kröfu raunar um að fólk sé að vinna saman. Mér finnst svolítið merklegt. Kannski þessu sem voru á Zoominu að þeir hafa gefið þessum þætti svona háa einhvern gæti verið. Þeir hafi náð góðri tengingu. Kannski bara þeir sem hafa svarað könnunni. Þetta er áhugavert. Þetta er áhugavert, já. En þau upplifðu sig sem hlut af námssamfélagi HÍ og það kom okkur svolítið óvart. Já. Einhvern veginn hafa þau náða að hérna, fá þau upplifun sem bara frábært í gegnum svona fjarnám. Mm-hmm. En kostirnir, við sjáum þá náttúrulega þarna að þau gátu stundanámi hvar sem var, ráði tímanum, ráði því hvenar þau litu á námsefnið. Það var kostur fyrir þau að þurfi ekki að mæta. Bæði vegna launavinnu en einni vegna fjölskyldu og svo í síðasta lagi vegna búsetu. Þannig að þetta kom vel út fyrir þennan hóp að vera í þessu fjarnámi. Kannski líka sem ráhugavert þarna er að þetta er þetta nefndur haustið 2019 og þegar nefndur skráðu sig í námskeiðið þá var það raunverulega ekki boði sagt að vera fjarnám og var það staðnám. Þannig að það er þetta nefndur sem er ætlið að taka í staðnámi og þeir eru samt að staðnæðir. Já. Þannig að hvað þá þegar við komum með nefnendur sem að eru meðvitaðan og áður að skrá sig í námskeið þetta sé fjarnámskeið. Mjög gott. Og svo settum við þarna í þennan spurningalista kvarða sem að mælir áhugakvöt nefnenda og við vorum forvitin að vita hversu mótiveraðir nefnendur væru í svona fjarnámi. Og þessi skali eða þessi kvarði er með 5 þætti, svona 5 undir þætti sem eru hver sig kvarði með 3 til 4 atriðum. Og þið sjáuð hér að þessi þættir hérna sjálfræði, gagnsemi, árangur samkvæmt upplifun, áhugi, umhyggja, að þessir þættir koma allir bara frekar vel út, sko, þetta 5 sem er sammála. Og hér eru dæmi hvernig spurningar voru í þessum, í hverjum og einum kvarða. Að í sjálfræðinu var ég gat lokið verkefnunum og ýmsan hátt. Þannig að þau hafa upplifað svona ákveðna valdeflingu eða ákveðið svona sjálfræði. Þrátt fyrir það að það væri svona ansi skýra leiðbeiningar hvernig ætti að gera hlutina og þannig að fyrir utan það þeim finnst þá eins og þau hafi líka haft einhverja rödd eða haft eitthvað frelsi sem er gott og svo með gagnsemina að þeim fannst þau hafa haft gagn af því sem þau voru að læra
þeim fannst þau geta náð góðum árangri þannig að þau höfðu þetta, þessa tilfinningu að þau gætu þetta og þau höfðu áhuga og ánægju að þessu og þetta hélt athygli þeirra. Og í sambandi við umhyggjuna að þau upplifðu það að kennarinn, hann vildi þeim vel, hann vildi að þeim gengi vel í námskeiðinu. Og það er alveg típist að sjálfræðir er yfirleitt alltaf lægst og það er náttúrulega vegna þess að oftast eru námskeiðin okkar svona frekar struktúreru en samt góð tala. Og svo í varðandi sem sagt, ástundunina að þá eru þau þarna með 5,3 að þau eru að vinna eins vel og þau geta, þau leggja sig fram og svona. En sem sagt að þessir þættir að þeir sýna fram á það að það er svona hámótivasjón í þessum hópi að þau vilja virkilega læra og að skipulagið og kennslu aðferðir að þær virðast hafa náð vel til þeirra. Eitthvað sem vilt bæta við þetta, Sibba? Nei, þetta er bara ótrúlega jákvætt finnst mér. Veist, það er allir sammála og mjög sammála eða svona milli. Já, svo vitum við náttúrulega að fjarnámsnámskeið geta verið alls konar og það geta verið til dæmis fjarnámsnámskeið segjum í tölfræði og annað fjarnámsnámskeið í tölfræði sem gjör ólíkt og upplifu nefnda af þessum tveimur getur verið gjör ólík og þá mjög líklega vegna þess að bara skipula og kennslu aðferðir eru mjög ólíkar. Það skiptir máli hvernig svona fjarnámskeið er sett upp og hvernig kennarinn í þessu nýja hlutverki sínu, hvernig hann vinnur. Því að þetta er náttúrulega annar hlutverk heldur en það að standa fyrir fram að nemendur og halda fyrirlestra. Þarna ertu sífælt í leiðbenningu og svona samtali og ákveðin hátt, ekki satt. Jú, ég var að pæla hvort að þetta maður hætti að dela skjánum. Já, við ættum að gera það. Því að við getum víst ekki haft umræður hér í þessu. Skulum nú sjá. Þarf ég að finna okkur hér aftur. Stækka okkur. Ok. Já, og hérna við ætlum auðvitað að fylgja þessum námskeiðum áfram bæði nú í haust og vonandi næsta haust og mæla bara áfram upplifun nemenda af þessu námskeiði í fjarnámi. Já, og ég myndi á líka þannig að við sjáum líka hvort að sem með mælanleika og fylgni og annað slíkt þegar Já. Við munum eins og núna leggja spurningalista fyrir núna í desember fyrir núvarandi nemendur þannig að þá fáum við meiri svörun væntanlega. Okkur vantar nefnilega fleiri svör í rauninni til þess að geta dregið einhverja marktækar niðurstöður. Sko, en hugmyndin líka núna var að mynd að við erum að búa raunar til spurningalista sem að mun síðan væntanlega nýtast þá jafnvel fleiri kennurum og í fleiri námskeið til að skoða þessa þætti sem við erum með hér. Þannig að bara, já, þakk fyrir okkur og þakk Sigurbjörg Sigurgeirsdóttir fyrir að gera þetta góða námskeið reynt fjarnam og já, að fara þessa leið sem þú fóst. Mér finnst þetta mjög áhugaverð leið og það er virkilega gaman að svona, heyra rati nemenda hvernig er að takast til. Því að er þetta ákveðið átak að breyta námskeiði svona yfir í reynt fjarnam og engin mæting. Og vonandi bara, eða ég hefði tilfinninguna að sé eitthvað sem að við getum lært af. Alveg öruglega. Takk fyrir, sömuleiðis.